Oh, biteze. Mu makuru. Meza. Neza. Sawa. Wanokoe sisi. Wanokoe. Watakowe. Ajya. Siko kababaza. Sisi wamfashije kabisa. Ntago ndi kureba. Ajya. Siko kari kakwishe. Vraiment. Nakuru kari kameze. Urakoze wana. Urakoze kabisa sisi. Wana urakoze sana. Vitesse. Sawa. Wana urantabaye wana. Sawa. Nyine. Oh, witwa nde? Louise. Urakoze kabisa nange twabarana. Ajya wajya gahera. Nari naje. Wana nayo imeze nabi siko kari akantu kari kanje. Bibaho nyine nanjye karanyishe ndi kugenda nyine buranuko. Ariko agiye no kunyara mari. Urakoze kabisa. None se byihe kugana hehe? Nyine ndatashye. Uratashye? Mu rugo ni hehe? Narahije. Narahije? Okay, ni byiza. Abana, sha nanjye ubwo nta n'ibyo gatoya ntago ari kure. Mbese ngubu uri niho ukorera cyangwa niho mu rugo? Ubu uboneka ryari se muri weekend cyangwa se? Uboneka nyine no ku cyumweru. Okay. None uba gushaka se yakubona gute? Nyine ni kuri phone. Abana kabisa cyangwa kuza gushimira wana? Ikibazo. Kabisa njye nshaka kuza gushimira ko uramfashe. Siko kari akantu katera mutwe. Wamfashije se basi ndabikunda. Nimba nakugoye wamfashe kana bakare azabu. Numero yanjye. Babona kanya cyangwa se. Ariko uwo mukobwa mukorana nameze ate ko ntajya kumubona.